Luna. Tout en levant les yeux que j'ai trouvé l'ami, si bas mon regard recherche vainement. Elle est venue à moi quand j'étais endormi. Mon rêve a grandi sous son rayonnement. Vous la voyez passer, bruissante feuillée. Elle répand sur vous son sourire indulgent. Et durant les combats des nocturnes veillées, pour elle, mes pleurs sont des perles d'argent. Elle porte un habit tissé de clarté blanche et traîne dans ses plis d'indicible douceur. Elle connaît les nids platis au sein des branches et les noms fabuleux des étoiles. Ses sœurs. Elle incline sur moi la tendresse touchante d'une mère qui berce un enfant favori. Et quand, dans la douleur, comme un cygne, je chante, et l'écoute en silence et n'a jamais souri. Lorsqu'elle vient à moi sur les vagues houleuses, la grande paix des eaux lui conte son secret. Son cortège le sein des pâles nébuleuses, et l'ombre m'enveille lorsqu'elle disparaît. Elle est la sœur du rêve, et l'aide à l'ami, qui ne me parle pas d'un monde que je fuis, et laisse retomber mes heures d'insomnie, comme des gouttes d'or dans la coupe des nuits. Loin d'elle, chaque soir, je guette sa venue. Quand elle ne vient pas, j'ai des pleurs dans la voix. Les chaudes lueurs d'une flamme inconnue s'allument dans mes yeux lorsque je la revois. Je ne croiserai point ses pas sur cette terre, car le Maître éternel a tracé son chemin. Elle doit, en tout temps, graviter solitaire. Et jamais, non jamais, je n'étreindrai sa main. En loin de sa clarté, j'ai la mélancolie. Elle vient, à pas lents, au cours de mon sommeil, jeter en souvenir du pacte qui nous lie dans les sentiers d'azur son anneau d'or vermeil. Dans l'ombre de l'exil où j'ai vécu, farouche, son regard infini partout me poursuivait. Et lorsque je venais prier près de ma couche, j'ai cru voir la patrie assise à mon chevet. Fidèle jusqu'au bout sa tendresse fière, elle seule viendra dans la nuit de l'oubli, traîner ses voiles blancs fond du cimetière, et baiser sur la croix mon petit nom pâlé.